Salut à toutes et à tous. Aujourd'hui, je vais vous raconter l'histoire d'une belle voix de la musique camerounaise qui tend malheureusement à être oubliée. De son vrai nom, Kempeni Béatrice Jeanne Berthe, Betty Betty est une étoile filante de la musique camerounaise arrachée à la vie alors qu'elle était au sommet de son art. Alors qu'elle était au sommet de sa gloire, Betty Betty s'est éteinte brutalement. Quoique filante, son étoile continue encore d'illuminer le firmament de la musique camerounaise. Betty Betty est née le 18 mai 1954 à Yaoundé. Mais quelle tragique destinée que celle de Betty Betty. Belle comme une fleur de printemps qui s'ouvre à l'orée du matin, la sublime Betty Betty n'aura vécu que l'instant d'une rosée. Belle, grande, majestueuse, élégante, un timbre de voix unique, Betty Betty était la princesse de la musique camerounaise. C'était l'une des plus grandes stars de la musique camerounaise à cette époque-là. Son charme, sa grâce, sa beauté faisaient pâlir plus d'un. Beaucoup d'hommes l'ont aimée, et même en secret. Le très talentueux cinéaste camerounais Dikongé Pipa lui a consacré un film autobiographique intitulé Badiaga. Un film dans lequel Betty Betty joue son propre rôle. Ce film raconte l'histoire d'une jeune enfant abandonnée par sa mère dans un marché alors qu'elle a à peine 3 ans. Elle grandit dans le rêve de devenir une chanteuse célèbre. Elle fréquente les bars et cafés où elle vend de menus articles et collectionne des disques afin d'écouter les grandes vedettes de cette époque. Un jour, elle a la chance d'interpréter à la radio une chanson de son enfance qui devient un succès national. C'est le début d'une grande carrière. Elle est noire comme l'ébène de la Vierge Forêt, grande comme un fromager insolent. Elle est belle comme seules savent l'être les filles de chez nous. Elle devait être dans ce studio, mais l'heure étant élastique chez nous, qu'à cela ne tienne, Zozo est là. Et Zozo n'est pas égoïste pour confisquer tout seul cette perle rare. Zozo va donc vous la présenter, mieux, vous l'offrir dans toute sa splendeur et dans toute sa fraîcheur. Ce rubis, ce rêve devenu réalité palpable, cet oiseau rare de chez nous s'appelle... Les concerts se multiplient et se succèdent. La foule l'adore. Emportée par sa carrière, elle refuse tout lien sentimental et recherche désespérément ses origines. Betty Betty a connu de nombreuses vicissitudes de la vie tout au long de sa carrière d'artiste. Promoteur et producteur véreux, harcèlement sexuel, agression sexuelle. Betty Betty est arrachée à la vie à la fleur de l'âge. Dans une chanson restée célèbre, ne disait-elle pas ceci: oh, vous mes gens, à cause des cœurs endurcis, les vertus de la charité et de la solidarité sont en perdition. La vie n'est plus la vie. Les enfants sont désemparés. Je vous exhorte à la prière. Betty Betty a mené une brillante carrière musicale qui lui a permis de se rendre dans plusieurs pays africains. Elle a notamment collaboré sur plusieurs albums avec le Polyrythmo de Cotonou au Bénin. Betty Betty a laissé de nombreux titres à la postérité, dont les fameux Gikolo. Nande Weno, Buessi, Kalata, Batobati,
Mbala. Ndolam. Elle est aussi l'auteur d'une reprise très réussie du titre Nabwandolo de Toto Guillaume. Betty Betty est morte le 13 septembre 1988 des suites d'un mal qui la minait depuis plusieurs mois. La maladie l'aura réduite physiquement à sa plus simple expression. Elle a finalement été enterrée au cimetière de Volier, sous les regards tristes d'une foule monstre venue l'accompagner à sa dernière demeure. Sa mort a créé un véritable séisme dans l'univers musical camerounais. Elle a laissé un vide incommensurable au sein de la famille de la musique camerounaise où elle était très aimée. De nombreux artistes camerounais ont composé des chansons pour lui rendre hommage. Nous pouvons citer dans ce sillage Nati à Betty Betty de Pierre de Moussi, ou encore Adieu Betty Betty de Jene Gento. Et si ma samba ponto moto Betty o alande o boso e bo maloba e mambole londa Betty Betty était la sœur cadette de la chanteuse Annie Disco, de son vrai nom Egoumé Anne. Je vous raconterai peut-être l'histoire de Anne Disco dans un prochain numéro. L'oubli est la ruse du diable. N'oubliez surtout pas de lire mon livre en 2 tomes, Les icônes de la musique camerounaise. À très bientôt pour une nouvelle histoire. Mais n'oubliez surtout pas, la terre est sale. Harold Ketch était de passage.